Tiprasarokni biromonni koktwma sawi tei saibaiya. Chasalo Demsara Kuchuchora ADC achukthaini MDC Dhirendra Debbarma bini kamini simi Agartala thangma jorago 46 mile ni Kumarparani khoroksa Tiprasa bukhukjwkno nok kwrwi bini jwngjalno nugwi chubachu khlaina bagwi malkhung bisingo tongya karwino malkhungni simi nokhorwi thango MDC. Bukhuk Sukantola Debbarma muya phalwi chanai khoroksa Tiprajwk. Phiya kheba o muya phalwi bwswklai rang man chwng jotono saimano. O muya phalwi rang manma baino salo phatisa phatwini mai chagwino thangwi tongjago. Langmano mwthangwi tonijago. Aboni bisingo nogo tongo cherai khonai. Phiya kheba rangni jwngjalni bagwi khoroksa cheraino phano rwng swrwng nogo phwrwngwi maya bukhuk Sukantola Debbarma hwnwi saka koktwma thumnairokno. Ao khapani takhuk tei bukhuk song bwswk joratwi biromonni koktwma tabuksa joratwi chini hastego tongna chini Tiprasarokni jwngjal eba kheba kopal hamyani koktwma chini Tiprasarokni rutugwi naikhe, naiwi naikhe tei paibailiya. Khwnawi naidi chini o bukhuk Sukantola Debbarma tamo saka chini koktwma thumnairokno. Norok oro to tongmaya. Mo boro manani. Norok jaga thikna khlaidi, chwng norokno nok tangwi rwna bebostha khlainai. Watwi phaikhe tong. Abo no waisa poti khaimani. Hingkai khaisi mali aswk de aswk kam hini hingkai ba. Cherai rok khe khorok bwrwi. Bwrwi mamang. Oko taklai achaio. Bwswk bal khana rok tongmani. Chwng tongmani bisa wngkha. Semano srabo masini tongmani eko tabuk srabo wngya de ba. Hingkai bisa wngkha ta. Chini MDC sir nokno kisa misa chubamani. Rang puisa rok bo phaima tongkha nini kha bo. Chajak kha bwla ang bo. Chakha bwle. Bo tei saka nono tam, bo tono tei chubanai borok nono do. Yang nang. Yang nang. Tei bo chubanai chini sir song norok nasing tongni borok chesta khai tongo nokno tam khai nok rok tangwi ri manai. Abono norok khalogwi tonglaidi do. Belai hambai tini chwng aswk sal kwbangma romwi agli rogo thanglai phailaio. Hinkhe mo paran bumung tamo sing kha mung? 47. 47. Abo 46. Omo khe 46. 46 Kumar. Tabuk ayang chini Unakoti district, North district ni phaikha khe Debra bwkhak turning o norok jotono nugo. Belai khairokmani singsa chwrai bwsa bwsa mo nok soye dos phano wngya. Mohai nogo tonglaijao borokni chanani nungnani belai biyal. Bolongni toksa muikhon sok, muikhon rok, muya rok phalwi choli tonglaijao. Tini hai jorao ang belai kha khamkha borokno thangphai nuguba. Moni bagwi tini ang borokno kisa chukti chukya twi chubamung rwphaina bagwi phaikha. Hinkhe bwskango ang borokno ani bektigoto rang bai phano ani phainai masni ang chesta khlainai, bo jora rogo ang yak chugui mano, borokno nok tangnani bagwi tin rok pai rwnani bagwi. Ang teibo kobokna muchungo chini Tipra dophani takhuk tei bukhuk song norokbo phaidi, mohai khlaino twrwk twrwk chwng chini dophano chuba laimani bisingtwi, hamjak laimani bisingtwi chwng bwskango chini thinango chwng bai baksa jotono chwng soman khlai himlaiani hinwi ang jotono kobogo, hambai.